Dem baş guhdarên hêvî û silav û rêz ji we re di xelekek nû de ji koşeya Tiknoşiyan. Guhdarên hêja di xeleka me ya îro de birêz Hisên wê ji me re rêya fermeta kompûtera gav bi gav bide xuyakirin. Guhdarên hêja ka em bi hev re guhdariya rêya fermeta kompûtera bikin. Destpêkê em xêr hatine te dikin di koşeya Teknoşiyan de. Serçava Lewsane. Xweş guhdarên me re bidî naskirin. Navê min Hisên Smaîl e, ji bajarê Dêrikê me. Şixulê min siyana komputer e. Ev şixulê 10 sal ez vî şixulê dikim. Belê birêz Hisên, dema mirov bixwaze komputerê xwe an laptopê xwe fermitînê, tu ji me re bidî xuyakirin rêya fermetê çawa e? Ji berî tu fermitînî halat hene no çawa tê fermitînî. Ewil şî heye terîqa CD dikarî fermitînî, terîqa flash dikarî fermitînî, terîqa hard. Ji berî no tu fermitînî lazim e tu herî BIOS. Wextê CD bê tê bikî terîqa CD, wextê flash bê tê bikî terîqa flash, wextê hard bê tê bikî terîqa hard. Her desktopek yekşekî îxtîlaf dibe. Qirs, terîqa qirs tu bixwazî tu fermitînî. Terîqa qirs ew çî CD xwe fermetê tê bikî sewaqê de. Piştre tê teşgîl bidî. Tê pê bixî tê herî BIOS. Çawa herî BIOS kepsa delete ew tab ew iftnê. Ji her şerîkekî îxtîlaf dibe. Şerîka MSI delete diçî BIOS. Şerîka Gigabyte tab diçî BIOS. ASRock iftnê terîqa wê diçî her şerîkek îxtîlaf dibe diçî BIOS. Dê te hatî BIOS bil'adê te herî terîqa sewaqê bixwînî yan xiyara du e yan xiyara sê ye. Navê Advanced BIOS Features. Tamam tê herî ser wê. Ew demê qirs bê. Demê qirs bê û flash bê û hard bê jî çi bê. Hûr de dikarî bi xeyrînî. Tê pişe werî ser bot sequence. Werim ewel qirs bot device ez ê îxtiyar kim terîqa wê. Yan CD-ROM yan flash yani USB flash yan USB hard. Te taban terîqa flash bê an CD bê an hard bê tê îxtiyar bikî. Ez tim xiyara USB hebe ev sewaqa xariciye. Ez were îxtiyar bikim ez ê enter bidim piştre. Wextê tu bixwazî hefz kî beca çênabe tu welê tu derkevî tu ya teşgîl bidî çênabe divê tu F10 bidî tamam û tu yes bidî okey bidî. Wî ya teşgîl bê. Wextê ya teşgîl bê wê ji te re cê de qirz bixwînê wê niha ji te berê xuya kirin çawa. Bijê te piştre press any key to boot from CD-ROM ew yani ey kepsê bide efdel şî mo enter bide. Tamam. Wextê te enter da wê niha CD bixwînê. Ew flash bê ew hard bê. Te pişte enter da bê bixwînê şixulê deqekî du deqa heseb kompûtera te serî bê an batî bê. Na ew F1 heseb kompûter bes bil'adê F1 nayê ser. F1 çima tê ser? An weqt ne mezbût e, an floppy ne tê de, an kompûter kevne heta F1 dixwaze. Yani şûnce bord e. Piştî wê nîzamê binezlê. Ez ji te re behsa nîzamê 7 bikim. Windows is loading files yani piştî heta ev merhela xilas bê. Piştî wê ji te re qaîmek derdikeve tu çi lûxetê îxtiyar bikî. Yan îngilîzî yan frensî yan erebî. Hoca hene iqrasin hene tirkî hene yani almanî hene çi xwazî çi lûxetê hene hene. Bes ekter şî cem me li vê derê yan îngilîzî ye yan frensî ye yan erebî ye. Tamam? Taban em ê erebî îxtiyar bikin û em ê talî bixin û piştî wê tesbît الان tê. Tamam? Piştî te tesbît الان da bijih ji te re qaîmek derdikeve nafîzeke bijih te hedit nizam teşgîl murad tesbît ew. Nizam teşgîl gelek nizam hene ultimate heye, professional heye, home premium heye ew home basic heye û starter heye. Ji her ew wezîfekî wê heye. Bil'adê em çi dinezlînin ultimate 32 64 heye. Ev 64 yê bê nizamê qewî bê masfatê wê qewî bin em ji wê re dinezlînin. Bes 32 piçkî sivik e em ji we re dinezlînin. Tamam so dido yani. Nizamê professional jî heye û home jî heye ew carna şerîka dinezlînin ev bernamecê gelek welê. Û yê menzilî jî heye tu dikarî vê jî binezlînî yani home jî binezlînî. Tamam û Windows 7 Starter feqet 32 heye 64 nîne. Ew laptopê mînî re mo bil'adê dinezlîne. Çi laptopê mînî bin ew dinezilên çiko muwasifatê ne gelek in. Ne wekî laptop hene muwasifatê alin. Ev nîzamek gelekî sivik e ji minî re baş e. Me niha Windows 7 Ultimate SO2 mihedidand, SO2 bit. Ez ê talî bixim. Temam? Bijê reca qîraet şurût terxîs ne hewye tu bixwînî çiko piçkî gelek e. Tê li xwarê heye murabbe'a kitêb hed dînî uwafiq ala şurût terxîs. Tê lê bidî uwafiq ala şurût terxîs tê feelînî. Temam? Tê piştre talîxî. Bijê ma huwa new' tezbît mergûb xwazî terqîye heye û muxessis heye bên qosên muteqedim. Teban em terqîyê ti ca nanezlînin. Terqîyê çawa ye? Yani nîzamekî babî ser nîzamekî. Nîzamê te nîzamekî dî babî ser. Bes muxessis heye em tê tê muxessis tê biheddînî tamam tê feelînî tê ixtiyarkî. Piştî wê nafîzek hê xilas nebe bêje ene terxib fi tesbît li Windows. Qirasê te ji te re derdikeve, navê qirsa ji te re derdikeve, hecm derdikeve. Çi qirsî de tu nezlînî. Mica ji te re ew navîze derdikeve çi qirsê te hene. Bil'adê wextê wekalê tê وقت لابتوب كمبيوتر بچ بيت الوكالة تيني هارد قسمك هارد قسمك ثانية تبخازي تبغيريني بكي سي چار قسم كي چار قسم برده هيا تهري خيارات المحرك الأقراص برده خواري تلبدي اشترى تحديث هيا وحذف هيا وتهيئة هيا وجديد برده هيا تمام. وقت قرصك به شخورت كارب كيسي قرص هم بيها تشاتي وشخوب كيسي قرص. تي جديد بدي تي جديد بدي. اختيارك درت كذا انه تبخازي في حجمي قرصسي تبكي خاص كسبيل المثال انه هارديتا 500 از بكم 150 جيجا بايت از بكم 150 وسي صفرات بيرزيدكم وازي تطبيق بمجهده قرصك شي بي. قرصي دي بيش خاص خاص ما تقريبا 650 مايا. از ورما هي 650 دي ثاني از جديد بدم. زي قرصي جي از بكم نيفي بنيفي. يعني وكا 650 بكم 150 يا دي بكم هذا الصاد قرصي تالية. نفس الطريقة. از تطبيق بدم. از شيكم بشتي ويت خلاص بي. توري تهيئة بدي. قرصيسي أقراص حمش كاتي تهيئة بكي. تهيئة بدي تي موافق دي. ما قرصيسي تهيئة كر. قرصي ديجي قرصي ايجي. نفسي حالة ده ممشا شيكن. تشتي وي تبخازي نظام كي قرصي ده. طبعا تبكي قرصي ده. يعني نظام. يدي دناكي. هناك هنا تكون قرصي دي ده. هناك هنا تكون قرصي اي ده. بس افضل شيء متك قرصي ده. تي قرصي اختياركي تي تاريخي. نافسك درت كذا تثبيت الويندوز ودفيب كاملين. يعني حتى ب 100% تقريبا ربع ساعة جير دفي وقت خلاص دفي مباشرة إعادة تشغيل ددي تمام. وقت إعادة تشغيل ددي دستي خنادي تشتكي. وقت دي سنة اشترى بريس أني كي دستي خنادي بلاد سنة متابعة بك. شكو مرحلات الدوي أف مرحلات الدوي متابعة بك. دي سنة دستي خنادي تشتكي. اشتركت كامليني دي ساني إعادة تشغيل دي دي إعادة تشغيل دي ويندوز تكمليني دي ساني. اشترى نافذة قدرت كذي نافذة خد كيشة تنافذ كيديني دي تالي بخي. اشترى باختيار دركت انه تحديث الان بدي او اف اختياره هنا استخوانه دي تشتكي. تي تالي بخي بش وقت اشترى درت كذي تلكو داري چه منطقي وتاريخ قاسات بزبطيني تي تالي بخي شغل دقيقة دميني وسطح المكتب اشترى درت كذي شيش سطح المكتب صار دركت ثواني يعاد تشغيل دي ديسانه ديسانش اول بلشه انه تي ديسانه صار سطح المكتب. شماني اعاده تشغيل ده شكو كراكي خبر كراكي ويندوز. تشاب زاني كراك بر تهري خصائص جهاز كمبيوتر. تي الخواري داني تم التنشيط انا بكراك بريا. وقت لم يتم تنشيط وني وقت بيجي اشترى انه السه روش معنا سه هيك روش معنا اشترى. يعني هيبك ما اشترى بيت نظام خبدليني انه كراك نبريا. انا خا كراك نبريا تك تكراك فعليني حتى شيء اشتي تعاريف هنا التعاريفات نزليني تعريفات صوت هيا يا كرت شاشه هيا يا يو اس بي واختي اللابتوب جاء قرصي هنا. قرص هنا تعريفات حميد عارفيني بشتويت برنامج سر كيف اخذ تنزليني وخلاص. بله بريز حسين ام سباسياتك. سر شباب اهلا وسهلا ولو. گوهدارن دلال ام گهان داویا خلک خویا ایرو و هیویا ما گوهوا هنسودا ورگرت بنش في خلکی و حتی خلک کادن و مشارندن دوی کوشه ده هین بمینن خوشیه ده.